районалъул убу. Хунзахъ тӀоцебесеб школалъул цӀалдохъабаз ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда нужер байрам, улбузул къо. Гьарула нижеца нужее щулияб сахлъи, паракъатаб ва баркатаб гӀумру, рокъоб хинлъи, гьуинлъи ва кидагусеб талихӀ. Къабул гьабе гьаб нижер гьитӀинабго барки. Киналго рикӀкӀадал пачалихъазда гьабулаан кӀодо эбелалъул къо. Къоязул чӀумазулъ гьанже нилъееги гвангъана, кунчӀана улбузул байрам. ВатӀан байбихьула киниялда тӀад, кечӀ нилъее ахӀарай эбелалдасан. Эбелги ВатӀанги цохӀого магӀна, гьечӀого рес гьечӀел цохӀо рукӀунел. Хирияй дир эбел гьаб дуниялалъул, киналгӀаги кьерал кьун руго дуе. Дур рекӀел хӀеренлъи, сабру, хӀалимлъи, тамаша, калимлъи кинабго рекъей. Дида цее чӀола тӀохил рагӀалда, тӀолго дуниялалъухъ ялагьун эбел. ТӀасан рикӀкӀадасан жийго гӀучӀаги, гӀодосан аскӀосан кьурул сигӀаги. КигӀан цӀад баниги, зоб гъугъаниги, кисанго кибего накӀ тӀупаниги, тӀолго гӀаламалъул гӀакълу камилей, гурхӀулей, рахӀмуяй, яхӀалъул хӀуби. Эбел, дида ккола, киналго тӀугьдул дур гьимиялдасан гьарун ратилин. Гьелъ гурищ ракӀ-ракӀалъ гӀадамазе гьел гьадигӀан ракьуда рокьулел ругел. Эбелин абураб цӀаргӀан гьуинаб пихъ бижун бугодай гьаб дуниялалда? Эбел, мун дир рохел, дир каранзул ракӀ, дир гӀумруялъул тӀел, дир цӀалеб хӀухьел. Дир сардазул макьу, дир рекӀел хӀасрат, къулула дуй бетӀер якьулей дица. Дир каранзул бухӀи, угьулеб хӀухьел, тӀолайго мун ккола, хирияй эбел. Дир талихӀалъул бакъ, къимат тӀокӀаб цӀа, мун ккола гӀагарай дир гӀумрудул нур. ТӀолго дир анищал, рекӀел хиялал, хирияй дир эбел, руссуна духъе. Ралъдал гӀатӀилъиги гъварилъиги мун, чармил кьурабазул щулалъиги мун, гӀумруялъул нухда дир талихӀги мун, талихӀалъул чӀорал рикьулел мун. Эбел, мун йиго дир гӀумрудул рохел, эбел, мун йиго дир гвангъун щвараб бакъ, эбел, дир дарманин ахӀула дица, цоги мун гӀадинай гьечӀин щурула. Эбел, цо гьеб рагъ бугеб гъварилъи, лъидениги жеги батичӀеб тӀинур, гьелъул тӀадегӀанлъи, гьелъул борхалъи, бахинада гьелде гьунар цониги. Чохьол, эбел, лъала дур рекӀел ургъел, лъимал цере рачӀун дур гьечӀеб хӀалхьи, рагӀула дида дур ккаразул кӀутӀи, тӀанчӀазухъ ракӀун тун угьлеб хӀухьел. Санал рекерулел руго хириял, замана бартичӀо цӀакъ гӀедегӀула, ралагье киналго гьабулебги тун, заман щвеялдего рукӀби рехарахъ. Жибго улка гӀадин, эбел, дур къвакӀи, лъидани кӀвеларо къоркьизабизе, кӀудияб яхӀалъул камилай пача, киса щвараб дуе щулалъи рекӀел. Гъваридго ургьарай хӀухьел тӀадагьай, хӀасратго абураб рагӀи камилей, рохел, сабру, ургъел бахъулей, бахӀархӀи берцинай, херлъи рекъарай. Ралагье, гӀадамал кинал гьал ругел, киназулго улбул релълъаралищ? Цо дагьаб пашманаб берзул балагьи, заман щвелалдего хъахӀлъарал расал. Ралагье, киналго релълъарал гьечӀищ, нилъер киназулго хириял улбул, цо гӀакълъи, цо нур гьелгун бачӀунеб, бицине лъалареб цо баракат лъей. Сардаца, моцӀаца лъагӀелаз йиго лъимадул пикрабалъ хирияй эбел. Дица щиб абилеб, баркала дуе, бихьиназул рахъалъ, васазул рахъалъ. Бае, дир рахъалъан гьарула басал, гьал нилъер улбузда накабазда чӀун, гьазул баракатал кверазе гӀола, гьазул сахаватал ракӀазе гӀола. Лъай, эбел, кидаго, кив вугонигин, ккараб къо дур васас борхизе букӀин, чохьол эбелалъе. гьезул макьилъ. ЦӀуне ракӀ лъукъулеб хабаралдаса, цӀуне рагъалдаса, рокьи кьун, эбел, рокьуе, цӀуне хӀинкъиялдаса. Эбел, гьарула дуе кидаго талихӀ,